Hupasahat matuhamu ipotota sipoibe pangurupi di huriakan kaya cakon hamu mana sida mahite-hite Tuhani songon natama dia kana badia cala urupi hamuma nasida ni nasa ulaun cuba rikot urupan ain onggabe pangurupi nasida ditorop halak nang diau pe tabiku disipis kadot akila akadongaku pangula di bagasan Kristus Yesus di siau nasida dohosa nasida humokopau kabedada holan nau mantok mauliate tu nasida tung salus huria nasia sipilibegu do tabiku nang dipunguana di bagas nasida tabiku di sepenetus haholongaki patumonani huria ni Kristus Yasia tabiku di si Maria nama kalau jauh hamu tabiku di si Andronikus to si Junias akadongaku samaga dongaku tahurung dengan do bagita nasida di aka apostel calana jumulo nasida di Kristus asaau tabiku si ampliatus nahuaholongi di bagasan Tuhani tabiku di si Urbanus tongata di bagasan Kristus songoni di si Stakis haholongaki tabiku di si Abeles nang tau den dapot ni Kristus nang tau ni dapot di Kristus tabiku Maria kadongan sabagas ni si Agistobulus tabiku di si Horodion dongaku samaga tabiku di dongan saja boni sinakisos akan di bagasan Tuhani tabiku di si Pretan do Triposa akan ulolo jahu mokop Tuhani tabiku di si Persis haholongani nang ulolo jasitu tuhu mokop Tuhani tabiku di si Rupus nang pinilit ni Tuhani songoni di nangna na songon ina diau tabiku di si Ansincritus Plegon Hermes Patrobas Hermes dan dia kadongan nagap dohot nasida tabiku di si Polologus si Judia Nereus Rodi Botonai di si Olimpas dohot di sude dongan nasida nabadiai masih tabian mahamuhu masyuman di bagasan habadiaun sahat mata bini sude akka huria ni Kristus Tuhamuna huapoi mahamu akadongan jagaon hamuma akan nama bikasi paksalisian dohot pagasipan mangalopoda naung ginuwon muna cala pasidi kamu nasida dada tu wata Kristus dioloi nasida du Tuhan nasida do cala di pautoto nasida do akan nasoboto hajahaton maghiti-hiti hata nasida nauli cala natabu di pinggol ai lungat tak bagita pangoloyon muna tu saluhut na idu halalas ni rohaku di hamuna alai naing madi rohaku magbisuk tu nadingka kambu polin pasidikon naroa alai tibu marosahan ni depata pagdamei si bolis tuturu ni patmuna didongani asini roha tuata Yesus mahamuna manongos tabi Tuhamu si Timotius dongaku pangulai songon si Lukius Jason Sosipater akadongaku samaka mandok tabi dihamu di bagasan Tuhani au si Tertius naman muraton suraton mandok tabi dihamu si guys nama namuei hamu nama namuei au hodi sadok huyai songoni si Agastus hasatani hebeng ni hutai to si Quartus dongani asini rohata ni Tuhata Yesus Kristus mahamu sudena amin alai hasangapon madi debatan natuk magugoyo hamu hobak tu bagitan nauli nahu bagiton tu jamita ni Yesus Kristus ima hasimo naung di paulok dong jolo di tabuni onsian nakopi ima di papatang nuaing maghite siya surat ni manurikang manyu tontonan di bata na manok tangi cara di paboto untuk saluk bangso na asa dioloi bebosia di ibana pagbisuk na mamucungi di ibana pagbisuk mamucungi mahasang apon maghite Kristus bodi saling lelengna amin.